surprise. Surprise. Kabisa. Are you ready? Abuji. Aki ya sasa lero mba konsike. Aki wallahi. Ama ena. Surprise ko tenko. Ane. Yangu. Surprise. 1 2 3. Surprise. Surprise keke onda tanse ke banda kia tumbo ntabi surprise keke kai ke banda ke kia tumbo obise tenga surprise ai bono kainko sa kiora appreciating kinda kore ore tumna surprise ki buda ne kore iriga kore kwantebi no mete ke banda ke gaire ngana kore no manyete yere sengo nyu ke banda ke ga imeni cost 20,000 20,000 bono omete chiri busini baby gango tebi tegere 40 tegere limo 20,000 40 tegere ngo tebi omete nage tesawa unankwenda tinte twinko tikiga iga gosumbo gete mpaka ngake sabu ya future yabo na ya Brian noroche bono ngaraliko konya kobera nyomba busa mbuyangiche nkombo akanta kaiga nkotigere watebire kwa gorete 20,000 saisi gwekire watebire naki nye gwa kombo ete iyo ilikuwa down installment kira tinte timonto mokora ama batia ya na ya matanga ikebanda kirikia matanga mate gari inde naona aringi togasomba ahora tusiringirenga 300 chibaichi ne chobo murori twachete tokaiba mate gari togatana chiga toka muone 50-50 wono intoto chi ekebande ke ngagere chirabe chibesa irenga elibu chikwenda muone ribu na 500 wono nge change karatika nge change eshidanga yerekero monyana achita karosi erenge sorosi kigendo kiaye wono ne ro kuoni wono arenge konda kaiganka tomwe mesumari ngachanga ikarasara yapaka yagakora korosigu ngari giteri nkamanya gotiye oboko ngubwa womboro bikagera ninche nagura nakugurira nge change nae kwagura nae kwa usichibe so mufuko go kwanda gwakana inche ngesa nakana choko ngaine nga 20,000 kimete chibese ekebande kichibese irenga chirete nango change esenga chuni mete ekebande kinechibese irenga kiaro kwanza mete ngekwe none chibusana ekebande kwanza ntete koligi omonto olio mocholi achalike Nyomenda and Ayubu Enterprises irorango anikioko seka diete lira kolibo ani lire eti kabisa ono baby tema ko understand ndiga nango iko kwanza ndoche na maena bono te tontike ogende na bono lindo tagetere ndenkole ekera tinkobera nyomba to kwandamana naye yani bunu kuruga iga na inche gwikandi nende hasta yoko ntiga onge honte berneke bandeke ono na kyote te bono igari kwanda naye to gwancheru twende naye waikangende anyway tebona sikere na rosiri ayabona kora boni kioroche bona nkobwate asio kwenda no to kwangira abona kora boni kioro tindi kwenda kwangira sawa tikabona twende nyomba tuikaranse twensi bono turikiranie sawa abunda isi sawa senye nchosta yako yani kebeke yani ndakora yani ubwo kisho tebena ki enyewe ga kwarengere kumfumba maiso kibande kigatumbo kete timet manyene boko ngumbo kai kesa na bono gocha koneki yago ndigango neki yago ngesa bono kana raria enagora ngesa nakugorera ngesa ngaki mwakore tumo kaigwana kichibe sate gete ngesa kaigwana na bantu chibe se na chikirege ayo ompimete ayo bono ompimete nende likandage chikunaye wachire bono naye kairi akiera liaro naye kwacha yani chimambi obande nobo kerete obanda amino aigamwao aye osoro manya kwanza aratinyanya igoroga oni marogoba entetensu nenyama ayonyana gochia muroja kunyara no mwana imo bugate gocha gakobekerio usando ki ne kyocho nangoko oroche ne sacrifice bono moja kuogera paraga tata tikanko ndakweresa ikibande kenu no chenche nkwendande narana ki rikanko tikanyomenda nyomba nyakobero anya gusumbuka nyako ngakira chisimio ndomere sijui 200 narana ki tikangende mugorere ikibande kigana anya ko ntinyanyaga iga at least onyore chieri tuko noroche kegona ugorite bono arafu na mori tirega gata betu no buga no bochinga betuna njera te acha koberaga nakibona ngokora michandukie bono ayo njena nkogotebi ndana tigangotebi abakungu n'abakungu ngonyaro kore bagebi gokoro ya esari na bere no mukungu kokora keriye ntokonyara
Tinkoba nganje no urugo seruto kora kene gento lakini ko koranda singunya. Mukungu ta go change. Mukungu ta go change kuna bintu ngota ko mokora kora raige bintu. Bona kini ndo tete bono nkora. Mutike bono nyomba. Abe roro. Bono uza ota video ni chinya nyumurire nyama nyumba. Bono arokwa mupikire banda ka. Tata. Evitata yubu binte bitori ko bichira abakungu bachire roti. Nakono tete nkora bono. Nene kono ranga. Already na kegorire. Ene kyo plan te aboro koranga no bango bwa urunga nyomera na jabereke banda oni chi sukuma ekobetereri bono ana jera bakungu ba ekobetereri kyagara nche baka ngende nkina keba ne banki na chisese na chikoga mpaka ngende nero rende sobo ara chende sobo ngwande ngwa kanore chirenti chire bono nkesa mpaka ngende bono nchikwa kana bono imbere kaiga yansambire bono ngokora usonyo kwa kana rent genda ani ga kwenga ntenga ntere nyumbi yiso kana rent abe kina ke ocha ke koberere kini rende bono mbuya otabeteri moto akore biashara sawa onye bwamwire boiko sawa lakini nche chisese na chikoga nkina keba mpaka ngende oni tatageti acha ikae hapo anomo kebado ona karo nande ngakino rata kurwa borito kwa royoko toko muntu ono nyomera no muntu tamanyite ya bichoreti tari wanja ya bichoreti ekane kya sasa kwa sasa abana beko bichori na beko bichori keneka kumeti ana na keda na ko bichori kana nchembe bantu nchintu are aba nyomenda titigango report ke ndura mokore nyomenda onye tari usari to mutu to kagango mokungu ko chako mokora bintu bire bitatu na lya go chenja benga ono ne house material wife material bono onye bwangire biashara Oingesa no muntu kwe street bono. Bono na keke otalinga nenge to kwamanya rero. Ikirege nto manyite botambe nyomenda talipia tali muntu uragete kibanda ka. Abantu beke banda na kesara na bako nyara ne rampime. Alafu nyomenda emo akanire rent. Aragere na kibono. Ngorere TV. Yeri motu kwa make sure ne kwa tamasa. Erane ko watch nyomba ale ndo mwana oyo abogoreti. Ningebe ka kinya sayo one. Ai kaba tali no muntu. No muntu no cha ko ri no ne kasi yani che ko le ka ke banda. Meteka bukwa kwa ni point. Imogorere stock. Otoni. Ontumira chibese na ontumira nyomenda. Ose ndimbe bune manager yae na cha na collect chibese. Esa ko ni ndimbe manager. Ngeri ayo muntu. Iko ni ndorage ngukuri lakini ndorage to ko sare ka ting. Igagwa ro kimba konte bike ngo. Ase bintu ko sare ka ron ko ndere. Lakini ase bongo ko kuni. Ona ra chambo linga kyo konde na to manager yan. Nabo kweti kwa matebi omete bintu ikane byanka. Sa. Nyomenda rusira ini, nyomenda rusira ini mukungu tawo change. Kwanza nyomenda for the people. Hapana. Onye kegana kyaba sacha bagwetera. Wana alikuwa jakire ko bumusacha. Metinyi 7-8 kuchimutuka igabono. Metinyi ngabate etatu. Metinyi bono to debe anye 6 kurgon. Ngwa jakire kumanyanga kyumusacha takire ko. Ya wanda bono ko chakoni ko kenyorole. Chakoni wale bakakirigento. Bakakabito ko chango beka ujimaga. Oko bahambod. Abo maboko kwira nizi bako beka kabiga burunge. Beka buna bono chaka mapemo nare. Ele bantu bakora lesura ya baba manyi kabiga kare tubete na kyokora. Bono konsona nira nenje. Mine tinga ki. Ya tari ko. Ya. Tiga chenche story bono konsona nira. Bange ntu anje tikene lakini goikochi ko tikoba yo. Goikochi ko tikako beka jinsa chibuga denga nyo. Ko ni jinsa ndanyale wa Ford. Njidata. Toko bekense ko para ko kunga seko. Eli ense ngora le no kor. Bono kwa. Ano cho begete bitu bitari kor raiga. Lakini no mo yo. Nyomera ko kuirani ari revo. Erevo. Ego vinko irani ere motu. Chaka kuirani bono mapema. Erega. Idende. Kose acha wale ngenteke mo. Asta yago. Asenche njare kene kene asan kwandande simbo. Andi kene kyo toko gamba. Kini grande gani tinganji nyomera. Anda na ronda tiri michando mingi sana so bwana kuruna changa to mokonya ngunu mwana bukyondo nini. Lakini nenda soko kenda kwa asta yago chi. Wana kan toko korae. Ko bora mera ibuga go chipo go so ire bugete. Okore ento ke koro kunga oko. O accept. Tigo bichira ne motu bintu bibe buya. Sange mangana yadre. Nki. Ai. Toko kumimono. Ayubu. Eri bot ni nata tengo te kento ngena nata te ko saba ke. Buno ndo chiro ngoja ku university ore to. Nani wale go send 50 go 50 bob 50 ndara korera.
Ah, Ayo. najua. Najua. Ndiyan. Nakata. Umuyane. No nyare ko skai ko tuari baga tuyane chin. Ai, kitu kinao sama na wako kwa ngapata. Wako kulingini. 50 eri. Eh. 50 ana kana ko cha no me tenga sea senete. Kana kwa ro vile saa. Iona. Ai. No, nchi nama ndo tunore kenyuruka. No ande ayo tuari baga tuara lamba no somo. Nero watali ba usinchi kwa. Na ende to kama naye. Nero tuari baga. Ayo gikwa rusiwera ini to kurende ngakyo. Ndaga niko kamba nere tinkumuri kikando. No una poco muri nanda kwa tele kene. Nonde rogo. No tere gali kwendo tiro. Ochera yuko. Sawa. Ngoko gani ngoko ri. Sawa. Akara gano kwa tengana. Ndi wacha tata. No ndako no mwiso ndonde. Kete toracha na bitina bi. Tirambire kwa wada staibu ga tabira kwa chana. Mata nyancho ko no rega. Anya ndi okwe bwata buya. Ai toro chingo no mwako moyi bitina nko manya ne bitina no nyentare nsimi konora. Akini paro kwa no. Stari yo akora kwa tigane na mana bitina. Kwa no reba sometimes imbyuti byakonya. Avo ise kona ntana. Nki ngana kwa tena. Anche nimbote ngana unande ka bote. Ndai to bote bintu ke. Nkwande ngerereti. Nkwande ngerereti. Nimbote ke ndongo bote ya. Kurante bingi yago yani ndanye bekira nyo kutwara. Aya ndebya. Kusi yake ta kile turagi. Yani tira turai kurante bi yago. Mamendu mataye. Nanye koro mwana ake. Bitumbiro ranyare ku understand bibiri bitatu. Tane na tinganyora ngam mwana ali no ngotema sinkunyara. Nimpimire style get. Naya asikuwa ganda ni matori buya. Mpimiro bekire ratiri. Bekire. Moyo ko bekete ratiri abanya kenyoro gosemwa. Mwana ono. Kwa konta inga. Mwa yani ungesuguti kyao. Ana ile na bada chenjiri ko abe ko ili ndoro gose ne gwate min tinganji ti min. Ko sare. Anga coffee. Siko nini eliel. Jikera kwa mene ando ku igoro. Ko ngamaleri yachi. Ile na bada chenjiri. Ono ya chenjiri yabere. Ono seriously. Waje tepi ko se nguira na. Voy ko tege me kire urante. Wade. Kana wante nyo ko tengi na tepi. Use na kidogo. Anjoke Tokire ndako te toronga na kuira bugango. Lakini tokire ndako te nchipna ndega. Na tamire bintu sana. Ebinde mbegete bobisi. Kesara tamanyi tipi. Kukura na kuri me gondo ni smegete chinsi aka ni smegete binte binge. Kondisete kondisete mu gondo so. Kondisete na oyo mongo de misi. Yende kondisete. Abaso gore te misi mpyo kwige. Abaso gore te misi ngitete tinabeka kini. Kwite senge. Lakini ase kondisete amana gwaya kwanda Nairobi. Mara matoka kwa ni Kiumbu asinari tigango te na ndo ngokote singi chunta ke tondo le style gete ngao na ndo serious one karonka gete nga ntakiro montanga anje atia mano wali adia guchaga mchuguni na no ko ko mundo kwa paka magana mano kwa ni magana rio bonyo ko sinje ngo surprise mangi sana ro so te banga no bori mo ko oh no ngingo kungaine nkibana na kungaine Wana gesare. Ino kondisete. Lakini orio gore tumis. Tinda be ko ntate kuchukwa gache nyombo. Tinda ke menye ke nyoro kali abantu bakutorigera bukusa. Kwanza ndike roko beri kinyora abantu bawo kunara. Ono nche. Chino muntu bonni gande under desperation. Wana ga ekaronka ketenga gesara ko ngancha pake keronkoro kinga tindi bintu ko situmbu bintu binene. Ara ata ketenga ki. Ono ga ngampi metena kiatari ko nyora mwana. Yani gintiki kiambu tolete koronka ikungateke. Ngateke nchebono ndanyore muntu onde bwensi botona na bana 6 nyoma rio. Bono isari gati kitoko kwigwatira ningo ko baruche akanyomba kari akarara karaka gotwani aruche. Na bagate. Kumba bakungu moko. Akorengera yo kuminga umwana onkiago chakuri. Ebina bya gukwana na bya korengereri. Lakini to kurangancha. Ongancho ge nengani. Ni umuntu akora wanje ebi akawanje nebinte ebyo arobiri tuko chako. None buku asinare ko taba nganye to gwanchira none kiriye keke. None bingi na bicha to gwanje. Anya kare ge ne tabi yaya.
Tari pesa cha chimu chenchi tabi ko se future cha ko te. Chewano ntaketeli kango nganda iga. Usaka teba tubwati kende nandi bakorochi myaki yonse moba enerete itunayo konyonga mwana. Ngoka toba sako motego yebintego bwati. Abonye ta kuwanje kero tabwati. Kadi ngako moite togo saka na inche kero mo basogo nsamba mono kero nde keriri mero cha ntinga wo nyancho kabana na intuna basana. Toba sokora motego. Ndo chona nyancho ko cha kwarengeli buno muntu mone nje kunyango nyakwira buno. Choma te kenyoro kiga bantu bakondra na gusina kinga maybe ko bangu tinara enda tauni ngana jambe ke tianga tiri gusina ki bantu bakondra gusina ki. Tino muntu gwateiga yani nyandi konyore to muntu buna inje kuri tangani kanangu agende kanangu no yenyombe yo kanangu gwakire tire ntororo gwakire tire nto mwere umutinyu san stay ga boss osoro tibesi yuko so account koragera maisaransa ko konyoro mo yani abantu bakona tuna bakona kininje I know what the future ande akaro muntu bwato musacha bwato mukungu bwato maana maga yae ndio muntu ko succeed ibintu bingo sacha bako roommate bagendrete iga biende mu mukungu naro aidangina gusimuka no ba mata bwato mukungu muyasana nakia ko vera success nki nkwanda ndengisi ko vera no muntu kochi gokora bantu gakiga akunya gukominyora namangana umuntu manyo mutu utateke oko ateka nchebono gokorwe gasi gwati cyo muntu aga gwati tamangana wato umusacha gani ri mukungu kochi ba muntu kari yancho katika tokore gente ke wana tukirere bwangu singe jo ngaki chance timbwati ande ta tenso kia banya kenyoro nkwenda ndengisi bi nkoro kinche uwa ya muri yani nkoro kingani ngonde nkoira oti tokando tukuone ngora alafu tubange ibintu bitu mapema nkwenda ndengisi na bwati chigasi nchikero umusacha bambira mangana mayiga komoroseri chinsi manchoko obuyambo lingaino nabamenyi kenyoreke timbwati tabunchiyo yangesi twancho chando sasa tacho chando nabana